Pero pahinumdumla nga diri ini kapareho iton konsultasyon hausa nga espesyalista. Kinahanglan mo lagi hapon hin kumpirmasyon hinusa nga doktor. Ini nga pahinumdum inhato diton Plan International Philippines. Kung kamo may mga pamakiana, baton o suhestyon para Plan International, i-text ang iyo ikinatawo o sex, space, edad, space, ngaran ang iyo bungto o syudad, space, o gan iyo mensahe. Ipadara ha 215-588-646 para Globe and TM subscribers. Para Smart, Sun and TNT subscribers, ipadara ha 225-658-646. Ano yung mensahe? Magpapabilin nga confidential. Dito na tayo sa VGFM 88.9. Enjoy kasama! Oras 21 minutos makalabay iton alas 6. Iday may inaabat, iningasing-kasing ko, kung mga tiunay nganlos ay para haino. Ikaw laan bilingan, hingyap, hininduhan ko, kung maruruyag ka, mapakasal kita lang. Intoy kun ako man ang hiniyapan kasing-kasing mo, sarit lakan dananay tatay kan lola ngan lulo, an ira desisyon as yaan pagtutumanon ko, kun hira maruyag mapakasal ako haimo. Nahadlok ako pagsarit hitim, mga kang anak, kay maisog hirangan bangin ako mapagkak. Imbis na ang akong plano, haimo pagpakasal, at tulugod ako malanding ha hospital. Ayaw gad kahadlok kay maupay man ang tuyo mo, ang ungod nga gugma na ang tus nagsasakripisyo, pakita ahirapan imo pagka maduruto, ayaw ka baraka kay diri ka maaano. Ismailing maupay na karang taon, kamakaruruyag lang pamationg. Ini ang usuhat kon, mga waray nung kanta istorya nga batong-bato. Salamat la iday kay naruyag ang imkag anak, kasiring tuhan tunga ako ira na malatak. Pagsarit ko haira nga ako mga ngasawa, waray bumaribad kay karuyag ngayon nira. Kuya Wens! Itong imo mga desisyon, sigurado ka na ba in pagpakasal ha ako, igin andam mo na ang imo pagkalugari mo, ang pag-asawahan diri lang masayon sayo. Ismailing maupay na karang taon, kamakaruruyag lang pamationg. Ini ang usuhat kon, mga waray nung kanta istorya nga batong-bato. Diri na magbabago itun akong desisyon, karuyag ko na mapakasal haimo dayo. Yana nan panahon nga matutuman ang natanan, dadaton ko ikaw na ngadtuhasing pahan. Adios na haiyo akong mga kasangkayan, mga kabutuhan pag anak ngan kapaturan, akuin masulod na ngatuhin pag-asawahan, kay karuyag ko nga isurinder ang
umaga. Pagkasama si Kuya Wenz. 1, 2, 3, 4. Aliyaliya ka bunga, magcha-cha-cha, ang alumay niya hawak, pagkitunta, aniya pagkagrasyosa, malagunong na miskisa, sosyal pa kung mamustura, pagsayaw, hincha-cha-cha. Es muy cariño con todo, el favorito con todo, hininga cha-cha con todo, sayaw nga bunga con todo, rumaranchada con todo, ito hablada con todo, ala sayawa con todo mi amor, ala na kita pang cha-cha con todo, kita pang rumba con todo, kita mustura con todo, upay-upaya con todo, isang damang-aga con todo, labi na con fiesta con todo, ipagtukaran banda con todo mi amor. Kanilang niya kabunga, pagcha-cha-cha, ang galupay niya hawak, pagkitunta, maniya pagkakasyosa, malagunong nga miskisa, sosyal pa kung mamustura, pagsayawin cha-cha-cha. Pues muy cariño con todo, el favorito con todo, hininga cha-cha con todo, sayaw nga bunga con todo, rumaranchada con todo, ito hablada con todo, ala sayawa con todo mi amor, ala na kita pang cha-cha con todo, kita pang rumba con todo, ipamustura con todo, upay-upaya con todo, isang damang-aga con todo, labi na con fiesta con todo, ipagtukaran pa. Alright, ayan, 29 minutos na ito ng kalabay. Ito na alas 7, isang kay Joel, may dakodyo. Nababati ako. Okay. Meron na ba? Gawin na lang, di mag-headset. Gawin na ba titak boses? Python, basta nabati ka mo dida. Kumusta kita, maupay nga morning, maupay nga aga. Ito na ito mga suki, ha, magkadarudulaan nga party sa Kub, ngan gawas itong probinsya, itong sinirangan, samar nga naabot ito na itong signal. Magandang morning. Magandang yumaga sa inyong lahat. Ayan, okay na. Karaksutan, takboses nga. Babati ko na. Mabay nga morning, ito na ito mga suking mamang driver na nagbibiyahe na, nakatunin ha aton magandang umaga. Hinay-hinay sa pagmamaniho ha. Medyo mahal na si ito naton kalsada, darang inuran kita ng aga. Although adi napakita na si Haring Araw ha. And of course, ito naton mga suki gihapon nga dahil mga pribado nga mga sasakyan nga nakatalapang pakatunin. Kusang kay kakulop. Pipinamatik ko na hirahan RVFM. Nagbibiniyahe. Pag abot ko nung may dulong, kada may Llorente, sinaliwan man ko ng BGFM. Pero parehas man la ko. No? Siguro usalan ng station. Opo, mag-isa lang po yan. Alright, ayan, magandang umaga iyong atanan. Yan, sugad man ito natin mga suking tipasulod ganyan probinsya itong sinirangan Samar, maupay nga aga. Arog labis na didahiton aton mga border lines ha, mga border checkpoints ha. Didahan norte, madidiman liwat ha sor, lawaan.
Mapay nga aga yung matanan. And of course, good morning gihapon. Ito naton na mga mag-abtik dida nga nagbabantay itong checkpoint ha. Orog labis na nga da kan Sir Levy ha. And of course nga da kan Sir Pinarok gihapon. Kan Sir Bare mga sir, magandang morning. And syempre ito na mga pasaheros dida nga adayan na dida bagagin aasistiran ito naton mga mag-abtik nga magbarantay. Always naton gin papahinomdom ito naton mga suking pasaheros nga pagbalon la kita mahabang pasensya at pasasaan pat makakatabok gihapon kamo ada mga magbarantay naton dida may ada mahimog assister kon pati unan ako nakakasulod dito nga ispas explain ito hayo kung ano ito niyo mga kinahanglanon and kailangan may mga coordination kamo ito niyo barangay nga aabdan or LGU. Para dire na sa surprise ito niyo barangay. Kaupo dito yan na itong protocol nga kinahanglan nababantayan itong mga nagkakaabot nga dahil itong mga kabarangayan. Dire ito nga masaring pag-ura-ura naman lay ni. Nagadida makini. Haros na makindi pa sudlon daw pangapakyan. Ay kasama yan sa protocol. Paghihirot tala iton. Ayaw mo nun. Tipasulod ka pala itong probinsya. Monitored ka na. Diba? Bantado ka na. Binabantayan ka na. Diba? Dire kay waray-waray la. Ibig sabihin, importante ka. Kaprobinsya kita, mahalaga ka. Kaya binabantayan ka. O, diba? Ganan yon, ganon. Huwag masyadong mga negatibo. Diba? Ayan, alright. Sa mga suki gihapon nato nga din naman Norte nga party. Oy, i-greet ko light akong sangkay nga kapitana dida Barangay Bugas ha. Pero may nagkukulaw ito na akong live at akong dihat akong YouTube. Sheng and Sinas, magandang morning kapitana. Yes, good. Anong akong best friend na best friend ko na yan. Kasi laging nanonood sa akin. Basta nagkukulaw ha mo sangkay. Where's best friend mo ngayon dito? Siyempre lolo. Bakit? Kasi ako di maknaig pag kinulaw ha mo dere kita mag best friend. Ay sumala, salit anot natatabo. Ay nag-iinaway lang kita pero may hakahanginan. Ay sangkay where's pag magutom. Magutom. Pag-apply itong food assistance. May anda itong programa itong probinsya kaya yung food assistance. Di ba? Ano man itong requirements ito? Ano niyan? Kapapakliyon. Interesado lolo. Ay, food assistance. Ano itong mga kwalifikasyon ito? Bakit ako magpatron? Ay, por Diyos, por Santo, dire tidak lapid itong mga patron. Food assistance ito nga dihin natin mga kabugtuan nga nag-uusaan di dahil ito na balay, waray na haros, waray na nanginginano, waray kinakaon, kinakadto ito nito ato mga coordinators, pinakikaistoryahan, inaalam natin yan, pinanginginano ito nito natong probinsya. Mo ba? Sugada ako nga waray na nagtitimang, no? Buwait nim lolo kasal kadamot na ditimang noem number 1 mo didang fan dahil indang bagunas pero may kaaga-aga hanging gigret lupig mo pa ako nagselos ka na naman siyang kaywens bisan it asawa ni indang bagunas nga adto hagawas dere nagseselos sa akon. And syempre mapasok nga pagpangumusta ito naton mga suki gihapon dida habong to itong giwan ha. Orog labis na nga dahil itong opisina ni Governor Ben Everdoni. Ito niya sangay nga opisina dida. PGO Giwan, magandang umaga kay Pangyaw Ficabel. And sugad man ito niya mga staff gihapon dida opisina. Magandang umaga. And of course, aton mga suki di dahil mga kaislahan ha. Manikani ha. Didiha Victore. Hindi ngalimot na. Suluan, Humunhon. Tubabaw, ayan nga. Lalo na nga da San Pedro, Tubabaw. Kay Ate Vilay. Iya din mga kaurugop. Mga kadugo.
Mga kadugos. Di ba, Ate Milay? Yan. Kumusta ka mo dida? Labi na nga dakan Ate Marichu. Ay, Ate Marisu pala. Doktora, magandang umaga sa'yo, Dra. Kumusta itong kaluoy sa Diyos? Ay, siyempre sa lahat-lahat ng mga suki natin dyan sa Giwa. May mga nagpipikit dida. Pagtaga-mining, humanikani, ha? Oo, itong mga against itong mga pagmimina. Kaya yan na dida, ambot ko na dapat silent protest. Alright, ayan mga suki, ha. And then, habang nagkakapi ka mo, habang inin sering pa mapasok-pasok pa ito niyo hinihigop nga kape, padis-padisa naman niyo hina hot kick nga matagho. Hot kick nga cold. Yan of course. Di ko no ako, Kuya Wens, nagkakapihin Bear Brand. Bear Brand. Kapilat kape, ano ka ba? Pero kalatsin na lang niya, di kami nagtatagay, himburaghak nga tanduay. Alicia Soycano Sabihon, morning, stay safe and God bless. Thank you, Alicia Soycano Sabihon. Salamat ito na mo baga mga pag-ampo. Maupay nga aga, mga ig kasi taga SD og sugad man haim Kuya Wens Lolo. Opay entro kanta, Kuya masayaw-sayaw. Abang nagbi-bake ak ng cake. Sumasarap ngayon ang binibake mong cake at indang dahil sa napasayaw at napaindak ka. Malipayon ani mo kasing-kasing habang sige ni mo bake ni mo cake. Pa-shout out ak tanan nga marugto paluyo-luyo para waray lugi. Para ano ba dat lulo ang kanta? Brother Lowe. Brother Lowe, waray logi-logi. Shortcut ka man. Naradang Pinarok, sir. Magandang morning. Opay nga agad dahil sir, maga nagkakapi ka mo dayan na siguro, ini nga mga oras. Waray na ko no, Sir Wins, adto na, nahuwad anong kape. Pag antos-antos lang ka mo nila mga sir ha, kay according to our geography. According to Sir Leve, 1 week lang kayo dyan. Pero after 1 week, baga masaring naman iton aton mga labaw iton nga. Baga, maupay man ngay ang Levy, baga, sige daw, extend anay ka mo nga da. Another 1 week da, another 1 week daw nga, Sir Levy. Titinawaan lang ka mo ni Sir Barry nga da, kay iya ito request to dug. Ngayon nga da ka mo. Tapos, Sir Levy, before ako hingalimot, iton ikashiti, alam na, double celebration yan. Sir Levy, ay tatagya, bangin kami sumulong nga da nga Sir Bob. Di busing, baga, di rin na damarang kung ano itong mga kaganapan di da labot lahit bispiras, ito ni Kashiti, Sir Bare, baga, mag-upay mga bago pa naman Territ Ranger ni Sir Bobby, maga, abtun ka mo, ada. Hello, kay Nili Evarola Nabidad, good morning sa iyo. At kay Judy Ann Coral, magandang umaga din. Hello kay Ate Apple Dais. Morning Tito Wins, pakigreet kan Daddy Roger ng happy birthday. Ay Daddy Roger, di pwede yan ha. Kailangan pagdaan mo dito. May pansit yun. At kahit di na dito sa station, baka walang tao. Sa bahay na lang. Daddy Roger, happy birthday! Birthday mo pala ngayon, ha? Ngayon ko lang naalamagan. Happy birthday, balita wa mo, Kuya Roger. More birthdays. Napakaraming birthday pa ang ipipray ko sa iyo. Prayer lang ang tanging regalo ko. Nilalang ko lang yung prayer. Powerful kaya yan. Makapangyarihan kaya yan. Lalo na't mula sa kaibuturan ng iyong puso. Diba? Diba, Daddy Roger? Happy birthday hay mo, ha? Ikasinggo ka ngayon, Mayo ka ngayon, maigong maparehas kita gwapo.
your dreams sang kayo, Wins. Guwapo. Morning kay Levi Arias. Oy, yan nga patod nga taga merkado di daha public public market itong City of Borongan, ha? Oo, naka-view aton. Hello mga taga public market itong syudad itong Borongan. Kumusta ka mo din na? Sige, palit ka mo din na isda ita akong patod. Ada hiligay. Mga presko itong tikang ito di dihasor ng mga isda. Oo. Ano man ligay, igpo-promote. Hello kay Belia Oro kay Kainong. Happy morning kuya. Pakigreet la po Barangay San Roque Mercedes iton Orokay and Kainong family. Salamat po from Belia in Laguna. Siguro apo ini ni Apoy Dimas nga Kainong. Kilala mo ati Apoy Dimas? Hindi mo yung kilala siguro o man maabti. Asan yan akon bresitahon permi diha bayog. Pag nangangawat ako bayabas. Ngayon ano to agin sasanlag nga ni. Marasa agin sasanlag. Adi dan yalibong. Hi kay DC Candido, mga pay nga aga kuya Wens pakigreet ka nanay Piling nga permi busy nga da man liwat hiton ak bugos nga pamilya. Salamat. Ito na naman anak mo anak ko anak headset na naman nawara. Ngayon, happy birthday gihapon. Labot lang adakan Kuya Roger, ha? Adi gihapon and best friend ni Lolo. Ay, no return. Adi mo pa di Pikoy. Nagsisilibrar gihapon ito niya kaadlawan niya ng adlaw. Ay, pa di Pikoy. 80 anyos ka na. Alaga daw ito pa di. Ay, pa di Pikoy, kapit lang. Tikang yan na, 20 anyos na lang pa di. Ma 100 ka na. Makarawat gihap kita hini nga mga pahali pahitong gobyerno. Pade, ay pag inora-orahit mama. Ayaw pag inora-orahit on buraghak pade. Pade Pikoy. Ay, maintain la itong healthy body. Healthy body, ngan maabtik nga lawas. Karuyag ko magpatugtog sang kay Vincent birthday song. Inin akong paborito nga kanta nga kaadlawan. Para nga ito na akong kumpare nga guwapo. Pati Pikoy, Federico Pikoy, Barula, di na barangay 4 Hajinmak. Magsasalin orog itong iya ika-80 anyos nga natauhan yan ang adlaw. Mayo 5. Maigo pa di Pikoy nga parihas kita guwapo nga mag-absek. Ita aton nga ang birthday anihiton Mayo na hisusulod pa di. Ako nalahin niya pa mo natagan kahin maupay nga lawas nga makusog. Sa rawal nga halawig nga di kapag hinagkutan maagahon pa di Pikoy. Pag-inraurahiton nga mama ha. Kapit lang tayo pade 20 anyos na la tikang yan na magkakamay na kita award tikan itong gobyerno. Karawat ka 100,000 plus 50,000 di ka itong probinsya. Sana dire ini magkawara pa nga kalungganayan. Pero okay la itong padipi ko magkawara man itong kalungganayan itong gobyerno basta tat kinabuhi ada pa okay la iton. Okay la iton. Okay la. Pade Pikoy nga da kan Roger pade padi ko naliwat si Pade Roger. Nasumad ako kan siyang kay Wens. Roger Bandilya nga da kan Pade Pikoy. Sugad man ito ni ba nga nagseselebrar ito ni mga kadlawon. Ay pastilan. Ako no pa maihanay ang panalawar ako kakukubid. Hala, sige, katon. Pati Pikoy, adianan akong alay nga kanta nga iguola mo. Ang aran ito na akong gugma iyo nga parang Pade Roger. Pade, mga pampari ko, mga gwapo. Adin akong alay nga musika para hayo nga tanan.
Nga sugad man ito ni ba? Nga nagsiselebrar ito ni mga kadlaw niya ng adlaw. Happy birthday ayo nga tanan. Yan ang adlaw, imo kadlawan. Ang hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan kauntahin halawig nga kinabuhi. Nganhin maupay nga kabubuason. Yan ang adlaw, imo kadlawan. Ang hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan kauntahin halawin nga kinabuhi. Nganhin maupay nga kabubuason. Bisan kung kabusan ang kahimtan, amon laging hahatan, kuki ay gabutan. Anakon kasing-kasing, punuhin pagtuman. Ang tinod nga gugma, waray katapusan. Kung kapusan ang kahimtan, amon laging hahatag, bukti ay ngabutan. Anakon kasing-kasing, punuhin pagtuman. Ang tinud nga gugma, waray katapusan. Alright, damo nga salamat. Mo ito padipikoy ha. Tigam ne. Itong tinood nga gugma, waray katapusan. Happy birthday na lahat tanan nga selebrار ito niyo mga kadlawon. Yan ang adlaw. Adlawan, Nagihinaot kita nga namon ikaw ala ka mo permi ha maupay nga kahimtang. Maram ka mo mga syuke. Bisan kung baga masinalakit nung kita, nagaantos kita hin mga problema, kababaw itong kinabuhi. And then, swerte paghihapon nga maituturing, dara nga naginhawa pa kita habaw-baw itong kalibutan. Ang isa lagi hapon ito nagpasalamat, kada pagmamata naton, siring pamanisang kay Wins. Kada pagmamata naton, hiton aga, kinahanglan inin magpasalamat kita hiton makagarahong nga Diyos. Dilagi hapon kita, inin baga nagpipirok-pirok pa. Diba? Salit og sa kita magambisyon, hinbisan ano nga butang mga kasangkayan, nga dadaton mga tigpamati. Bisan o kita mag-ambisyon, bisan ano nga butang. Hinumdumanay kita hiton pagpasalamat, hiton makagarahom ha mga simple nga bagay, pero imposible para hakatawhan. Ito ni kinabuhi, nga nagmamata kita, nakaturog, hinligtas. Nagmamata kita, nagmumulat pukat pa iton aton mata kadadlaw, diba? Salit inan, angay ito nato nagpasalamat ha makagarahom. Aman, kumbaga nagkukuri kita mga kasangkayan, dire na kita pinangingin, ano, hiton aton mga hinigugma kinabuhi.
Diyos na iton bahala. Aman iton aton probinsya, di man nagpapabaya. May dahil programa nga food assistance, kumbaga talaga di rin na good kaya. Napapabayaan ka na, waray naman lahi mo na hatod bisan lugaw. Sa bagay, itong lugaw di ko no essential. Ayaw, tawasan kay Wednesday ba? Ano to? Mau pa'y pagodan niya ka-explain. Ang lugaw. Essential ba ang lugaw? Hindi. For just for santo asyat na nagpatig ana kung mga totolan na di nga panahon tapos masaring kainday nga dere importante. Panherara nila kay mo pagrarabutan ta ikaw hitim nalabaw nga uban. Alright, 52 minutos na ito ng kalabay. Ito na na siya, te. Hello kay Sailo Gahoy. Another day, another dollar. Litaw, ano ito? Litaw, aadik sigit kakulaw habang may work. Ayan. Okay lang yan, Sailo. At least kumikita ka ng dolyar. Kami nga dito, kumikita lang kami ng sentavo. Masaya na kami. Diba? Ikaw, dollar yung kinikita mo dyan. Kaya maswerte ka. Huwag mo lang kakalimutan always si Papa God, ha? Kasi minsan sa buhay natin, ang alam lang natin ay humingi ng humingi, mag-wish ng mag-wish. Oo, pag natutuman yung mga wishes natin sa buhay, pinagbibigyan tayo ng Panginoon, pinagbibigyan ng ating mga kahilingan kung minsan di na tayo marunong magpasalamat. Ang masaklap pa dyan mga kaibigan, saka lang natin naaalala si Papa God pagka may problemang dumating sa buhay natin. Amen po ba? Amen. Madalikin maging pastor. Pastorapak ako ini. Buhay na mga kasangkayan, nga di kita hito na tinatawag nga food assistance, ano hito naton probinsya. May da kita food assistance, baka hindi nyo alam ha. Sugad iton baga ka abtik iton aton na gobernador hapag abrehang atanan nga mga kalungganayan nga pwede matagamtaman hito naton mga kababayan ha. Orog labis na aton mga kabugtuan ay imagine niyo mga kasangkayan may da kita mga tatay, lulo nga nag-uusaan di dahil mga payag nga hiranala haros waray nanginginano o haros napapabayan. May da kita mga kabugtuan nga darang it mga anak may mga sariling pamilya na dire na danay natutuunan natin ng pansin minsan na lang kung madulhan may ada ito nato mga kabugtuan ng sugad, di ba? Ang mga nakakaawa sa nganit mga kasangkayan kita samtang baga makusog pa kita magin mapisinalamaton kita hangatanan nga mga butang nga naabot makondento kita kasi habang tayo ay nagsasayang ng oras, habang tayo ay nagsasayang ng pagkain, habang tayo ay malakas pa, may ibang mahihina na halos di man lang makakain 2 beses isang araw kung asya man la. 3 beses isang araw kung asya man la. Ni isang beses halos hindi. Di ba? Kaya kailangan maging mapisinalamaton kita mga kasangkayan. Kaya hangatanan nga naabot ito naton na ayun naton kinabuhi. Puros iton baga tikang ito na aton makagarahom. Nagamit lahat instrumento, di ba? Pasalamat kita nga iton aton probinsya, iton nagrerenda. Ginagamit hiya iton aton makagarahom nga magkamay-ada kasing-kasing nga dihiton iya mga katawhan. Di ba? Haros tanan na nga mga programa nga makakabulig matatagamtaman itong katawhan inaabrehan. Para mamay ka iton nga masugad na food allowance. Ini nga food allowance mga kasangkayan asya init ginagamit itong probinsya nga duhit aton mga kabugtuan ini mga bedridden nga danay dire na napapanginano haros hinihiling-hiling nala itong mga anak kay syempre adi nga mga anak may mga kalugaringon pamilya, may mga sariling problemang dumarating. Oo, dirgadsin nyo naton nga talagang totally pinapabayaan sila. Oo. Minsan nakadanay dire nato napapansin kasi darahit kabisi itong iba itong mga anak ay may tagsa nga pamilya. Ini itong baga pinupukusan ni governor itong atong probinsya nga matagan ng pansin man lang sa ring panaklagas nga nakilala.
tikang kuno hiya matao yana la hiya inabat nga iton province, itong probinsya at Eastern Samar naghimong paagi nga makatilaw naman la hiya tikang hitong gobyerno probinsyal. O sa ini nga lagas nga gimbuligan hiton aton coordinator nga nakaadto nga ni Aplan Barangay. Kinadto ini hinera at aton mga coordinator, Nera Monsor. Basta sobra niya kalipay kay siring pa niya tikang hiya baga matawo nga da yana nga baga haros din nga ni kuno hiya makalakat gud. Yana la hiya abat nga ang probinsya mismo ang linusad nga da haiya individual haiya mismo nga matagan hiya hingguti ay nga bulig. Di ba? Makalilipay itong sugad hiton. Amo ini mga kasangkayan iton ginagamitan hiton na tinatawag na food assistance hiton na aton gobyerno probinsyal. Nakapokus hirangan hidinhi. Iton aton mga kabugtuan nga baga kumbaga pagkabinikid inyo nalilikmi na nga diha kahigir kaligiran nga baga diri na danay naton baga natatagan minsan lang naman kasi waray man talaga nagpapabaya nga anak, waray man talaga magpapabaya nga kag-anak, di ba? Oo, ading mga nanginginahanglan. Simple la itong requirements mga kasangkayan. Inin simpleng nga requirements. Diri makuri. Oo, inin usa ka kopyahin social case study report. Local DSWD ini di dahiton MS niyo LGU Oo, amo iton mga requirements la. Kung diri niyo baga naboborong kamo, may damanggod kita mga kabugtuan nga mahina ang loob, baga mahina iton baga fighting spirit para magpakanto-kanto hini nga mga opisina. Oo, mahida kita mga coordinators nga pwede niyo malapitan para hira itong bumulig kayo pagdaraon hiton nga mga opisina. Di ba? Kasi ini nga aton mga kabugtuan, ng mga kalagsan na nga diri naman nagharos di na magpapakalakat, paano natin sila madadala, di ba? So, ayan, nag-add aton mga coordinators, paulit-ulit ito nato naging papahinumdumhay yung mga kasangkayan. Add aton mga coordinators para mag-assist sa iyo. Hera ito na bahala mag-secure hining social case study. Tapos duha ka kopyahin na barangay certificate of indigency. Ngayon 2 copies of valid ID. Kung waray valid ID, pinipicturan iton hiya nga lagas nga nanginginahanglan or kung hinuman o pinipicturan iton ina-attach di dahiton requirements tapos usa ka kopya iton budgetary requirements Ayan yan. Sugadla ito, amula ito kasimple. Makakaaro ka na hiton nga food assistance sa provincial government. Pinaagi ito natong PSWD o gihapon kan mamusifi na paligutan. Mainugupon, may kasing-kasing pag-ugup iton na nanginginahanglan. Madali iton hiya madaraon. Madali ito naton hiya baga inin makianhan, daraonon. So, nahihimuan tanan himpaagi. Kay may asawa ka naman, Walang pagan. kung padudugtugtog ang naglabay ng mga panahon. So amo la ito mga kasangkayan, ito mga requirements itong food assistance. Mamay di ba? May educational allowance o education assist ano tawag ito? Educational assistance. Oo, may educational assistance. Labot lah ito, may dapat kita tinatawag ng BPE, bulig para estudyante for those mga yung mga estudyante na incoming first year. Mga first year na walang-wala. Itong mga pamilya haros bisan itong pamasahe itong pagkadto high schoolaan. Salamat sa Diyos kung itong mayada kita mga leader although yan waray naman talaga sa man lahat face to face hadi nga panahon ang face to face katalaga eskwelahan nagkaklase mayada kita mga leaders dito itong mga LGU nga nagpo-provide hin sa rakyan para itong mga estudyante libre nera nga ginahatod. Nahimanumdum kita hini di habong to itong JNMAC kan Vice Mayor Baldo, Joel Baldo,
Inin may adahera again provide inin libre sakayhan mga estudyante nga mga taga GMAC hatid nga diha hatid sundo pa adto ha nga diha ASO Salcedo no nagpo-provide ang diesel LGU ginarag mo tandanay inihera ka konsehal Monteclaro mga konsehales si konsehala Thong Ami nag-aarag mo teradanay han diesel para laan na mga estudyante han bungton MacArthur magkamayadahan libre sakay hatid sundo ito hera. Oo, di ba? Hadi nga panahon han may face to face pa. So yan na puro naman online module. So diri na good sukot iton face to face talagsa na lang ani akon magkamayada, di ba? So amo ito pag nag-minor yan na ito na era libre sakay hatid sundo iton mga estudyante ni Vice Mayor Baldo LGU iton GMAC, no? Mga ganon po ini na mga swerte kita na iton aton pipira nga mga leaders inin sinasaburakan hin na kahibaro iton aton makagarahab nga siguro gidjesering ito nila nga sugaran niyo hini paid ka mo sugad hini sugad hiton. Kaya maraming salamat po sa mga ganyan. Alright, 2 minutos na ito nakalabay hiton alas 7. Alas 7 na, oras na para hantindog ng pamuhay-puhay. Titindog ng pamuhay-puhay. Iyod na kaupo na niyo sangkay hakahanginan. Sangkay Wins Pelicano Abrio. Wins Pelicano Abrio. Titindog ng pamuhay-puhay. Alright, balik kita mga kasangkayan, ano? And then, diri laluwat inin aton mga kalagsan na nga medyo napapabayaan. Pero parang gano'n na rin na istorya. Kay sa rin panipang Yaufe, para gihapon iton mga persons in a crisis situation, yung mga suga dito. May damang good mga panahon talaga nga may mga panahon nga naabot danit atong kinabuhi nga baga kitahin waray-warayan talaga as in mamara kung baga ano ba tawag yaton term ito. Tapos kung kailan pa walang-wala tayo, nagkataon nga waray trabaho ni Mister, nagkataon wala trabaho ni Mrs., wala nagpalaba, wala nakuha, adit at mga anak nangangiskwela pa. Tapos sasabayan pa hin na may nagkakasakit. Yung mga ganong sitwasyon na imagine nyo ba yan mga kaibigan? May ada itong mga sugad ng mga sitwasyon, itong pipira natin ng mga kabugtuan, di na probinsya itong sinirangan Samar. I don't know kung dire kita nag-ano, kung diin, kung hirahin o. Pero sigurado kita nga iton nga mga panhitabo na hitatabo iton. Daramanggod nga hi Governor Ben tikan hin kamakuri kakurian sitwasyon ng pamilya di kamot siguro matuod kung sumering ak nga hi Governor Ben hadi pala nga mga panahon na sulangan to sulat nagbabaligya terembulad pagbabalik nga diha sulangan pudpod pagtika na sulangan isda bulad parang balyo-balyo negosyo ito hirahadi nga panahon. Waray ako hiton hiabot pero istorya ito han mga elder na dito ha era barangay nahingadto naman nakadamo naman gud kita ito hingadto ha isla nakapagpasoy-pasoy naman gud kita dito so sabi-sabihin pagiging chismoso ni Kuya Wins ang mga kabablayan dito nga nahikapalit akin na podpod sabay istorya nira pagsasaring ko naitagpera ini kadiin ka kuno bag-o ka man din nga naong nga nakwaray gad la kinakadingan nakakanda gobi ni sita la may dala nam kinali haray gobernador ko na say pa kaya handi nga panahon era kon in negosyo yung mga sugadin sa nanihibabaro na la ako sabi ko talaga kahit di magkwento si Gob may mga kababayan hiya kabarangay dito nga nag-istorya talaga nga na era asang yan in era ko an handi nga panahon so napaid hiya itong kapobrehan. Naiintindihan natin yan. Kaya may ada talaga mga panahon nga
naabot bisan ni gobernador natuo hitong kay sugad pa niya bisan niya nag-agi hiya hadi nga panahon kay di makamot siya na matuod din sumarek ngayon ang nag-aagi pa tiya bisan niya ako dilo tak matuod di ba hadi nga panahon ginagian ito so inaabat niya feel niya iton baga panginginahanglan itong tao kaya mo ito nag-abrihiya magkadaradala ng mga programa kundiin maaabot itong katawhan kundiin sirimpa kutob hiton katalimpukayan itong probinsya kung makakaya abdon maaabot itong sarakyan kadtuan niyo Panginanua inanglan hibaruan niyo bisan alas 10 itong gabi alas 11 bana ito na gobernador matawag wens kilala mo ini Panginanua daw ini niyo ano it kamatuoran ini kay Roman kadtuan niyo hino iton kuan dida pag upod kan kuan ganito ada kay magaano man kita opo nala kita ito natural diba bisan hi ako personal ko ore ko man talaga mahibubulig nga personal tikang takalugaringon bolsa at least maging tulay naman la ako hiton iyo panginahanglan amo ito nit amon baga ginpapatamakan liwat kam herapang yaufe iton ibang mga coordinators kay nakikita namon ito na paniguro ni gobernador kung pati unan niya naugop so parang nai-inspired naman kami pagbulig lakas ng loob namin tumulong kasi alam namin na si gobernador tutulong diri kita mapapakyas basta tinuod nga nanginginahanglan kinasing-kasing pero although yun di di natin iton maiwasan nga diri kita manginginahanglan yung mga requirements kasi iton aton inaarong bulig tikang ha provincial government gobyerno man liwat kay man daman ito na dot opisina ito nga lingkod kung basta nalit nirang ipanduduhol waray mga papers kay maaraw naman kamuyan nga panahon di ba mahigpit si COA audito nitong hera kung hingayin ang salapihang gobyerno marami ang nagbabantay pagdating sa pera ng gobyerno kailangan kompleto recados po kung medyo hirap kayo pag securehin mga papilis mga papers may ada kita dida mga coordinators kaya iyon ginpasarang ni governor di ba naintindihan nyo na paulit-ulit nating sinasabi yan hello kay Rovi Makawili Bustamante, good morning sa iyo. Labi na kuno akon pamilya di Barangay Santo Niño Kinapundan, Makawili family. Nganhan mga Bustamante family ha Barangay 7. Damo nga salamat kuya ang pag-greet mo and more powers to you. Sa iyo. Maupay nga ka, kuya. Greet an akon mga kids. Kan Melchor, ngan kan Johnwell. Salamat from Jane Kapagalan. Good morning kan Lokring. Sino si Lokring? Good morning po, Kuya Wens. Good morning, Zia. Yap. Morning po, Kuya Wens. Stay safe and good health. God bless to you. Ogse Marilyn Frido, good morning din. Always the TV, ik de shy cow. Everybody get your Sonny and the home. Chula ready, cause you must have more junk. Ngayon, of course, sabi ni Evelyn Yauna, maupay nga aga, Kuya Wel, sa sugad manhan nga tanan, labinan akon nanay, dayday, ngan tatay Enyeng, ora-ora na amon kamingaw ha iyo, love you. Salamat gihap akon mga kabugtuan kan Amer, ngan Menda, at kay Adiel, ingat ka mo perme, sugad man mga paryante. Ingat po lahat, Kuya. Salamat sa pagbasa. Ingat daman, Kuya Wens. Thank you. Ito niya Luzon. Good morning kuno mga utaw watching from Pampanga with love. Low Sapphire. Hello kay Sir Livy Nicart. Oh, si Sir Livy Nicart. Oh. Sabi ni Sir Livy Nicart, salamat iton emo kada aga nga pamumusta ngan pagpahamtang iton existing proseso ngan protocols nga aton igin papatuman didi halawaan border checkpoint. Adi sige iton kipo hit ano to kipo hit on amon kape dara hiton pag pinamati iton emo kanan senior citizen nga boses.
Mabuhay ka Kuya Wens ngan agoda mapadayon iton imo paghatag hin kalipayan nga dahil iton ato nagkikita ngan mamamarati iton imo programa. Maraming thank you Sir Levi. An imo mahalaba nga litania. Happy birthday kan Nanay Viuli Abindanyo ngan kan Tatay Pio Abindanyo dida hapinggan Jane MacArthur. Tagan pa kamo hinhalawig nga sa Rowal kinabuhi ngayon. Mopay nga lawas. Love you Nanay Viuli ang Tatay Pio. Salamat sa pagbasa from Evelyn Yaona. Salamat Kuya Wen sa usa ka nga nigo usa ka nigo nga puto. Kutsinta, may damula kunta per may dako. Nga gugma. Ako nalang madugtong Ate Pe. Ang kasing-kasing, hin kamay na tagon. Thank you din Ate Pe. Ate Pe, anigo ngayon. Ay, naka. Hello kay Van Dosina. Sabi niya, good morning, Mr. Guapito Wens. Banat ka na naman, yot. Hey, good morning, adakan konsihala makapugas, Evans. Yan. Kumusta? Adakan Manupio, Andra, good morning. Adahiton iya ulitaw to, ano? Ulitaw na, ano, yan. Baga bukas makalawa. Ilang taon mula ngayon. Taon pa pala. Ilang taon mula ngayon konsihala makapugas, Ivan. And then mas matangkad na yan sa'yo. Hello kay Linelle Pasura Agapan. Sabi niya good morning. Namamati tikang di Haburungan City. Pakigret Agapan hakang Pisaw. And Maria Fi Apura family hakan Abong. Magandang umaga. Ayan, mula kay Linelle Pasura Agapan po. Ayan. Si Linelle, staff din to ni Mampaligutan eh. PSWD. Oh, tama ba ako, Linil? Yeah, magandang morning mga taga City of Borongan. Ayan. Mga taga Ciudad Baysay. O, di ba? Pagkatapos kong i-greet talaga. Sabay bawi, sabi niya, Kuya, iba ngayon ang boses nga di ngan ha personal, pang senior nga. Di ka na to, Hailin eh. Naunay ka. Kan konsihala yan anak nagchat-chat siya na ko no. Pamati ko yan. Pag 20 years from now, binantayan liwat itong mga bispiras. Ay nako. Okay, good morning itong mga taga Task Force Kalikasan, mga Environmental Task Force, magandang umaga sa iyo. Orag labis na nga da ito natin TFK Maydulong, TFK Cruising, TFK Giwan, TFK Lawaan, TFK Canavid. Yan, tanan nga mga TFK Eastern Samar. Stay safe po kamo. Ayan, mag-iingat po ha. Labi na nga daha giwan kaninahan mga alas 4 may dahiran na seized na white sand. Kargahin guti ay nga truck. Sinakong white sand era na trap di daha giwan TFK kaninan alas 4 magahon. Good job TFK giwan. 88.9
BJFM. With you wherever you are. Giving you the best music variety. O karon, baini sa pula nga ribbon. Sa English pa, yellow. Baini di mo kalimutan. Sa sayaw dyan, tsakiring-king ang imong tiil mo initin mo ilo yun ang imong kiting sa iagi ay ngaliho at kas abang tuyok-tuyok murag yun langaw ulang lubong may pagsayaw, kiring-king cha-cha apan may misulod nga wadanghan ug ang babae kalit lang gibulot sa iyang panangan ang lagot sa sayaw cha-cha kiring-king ang imong tiil mo initin mo gilo yun ang imong kiting sa iagi ay nalihok at ras abantik tuyok-tuyok murag yun langang pulang tubok may lalaki nagkong katawa pa nga nagsayaw og cha-cha-cha unya may mihatok sa ulo niya gibato di ay sasawa nagnagun ko sa akong darling kay di gusto og sweet ang buing pirmi lang akong ipadapin si Maria ang pulang pakulunay di isugo opo magtsatsa mo ka ayaw lang kong tiita sige lang sige dito guli ay gusto ka lang yung tino kung mapatian na mas makulipanan ka nagtangkaw mo ba ha? Uy, panaday ko sa iba na panglikod ka pumakakba may lalaki nagkong katawa pa nga nagsayaw og cha-cha-cha unya may mihantok sa ulo niya ipato di ay sasawa nagnaguto sa akong darling kay di gusto og sweet ang buing pirmi lang akong ipadapling wa ko makachansin sa cha-cha kiring-king daon Cha-cha-cha-cha. Cha-cha-cha. Wow! Kuya Wens.
Sa 88.9 BJFM, di ka mo umusan ng tawa. Pag si Kuya Wenz ang kasama. Bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos, estar junto a mí. Piensa que tal vez mañana estaré muy lejos de aquí. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, ay, ay, bésame mucho, que tengo miedo perderte después. Bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos, estar junto a mí. Piensa que tal vez mañana estaré muy lejos de aquí. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte después. Bésame, oh, bésame, bésame por favor. Alright, ayan, 25 minutos na ito nakalabay. Ito na alas 7. Oras ato dayo iton crossing canteen. Ay ha, di daha crossing canteen ha. Labot lang ada iton Palawan. May dananira ini na bagong pasalubong ng bayan na Mrs. Donut. Ayan. Como si fuera esta noche la Try ka mo pag drop by nga da. Or kung nasakay ka mo itong doctor sa dama iton dida iton era pick-up station. mucho. Waray ka mo bit-bit nga pasalubong nga iton iyo mga kiddos. Ada iton Mrs. Donut. Dida ha crossing canteen. Tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos, estar junto a Good morning kay Diana Magbutay. Good morning daw Kuya Wens, na miss ka namon. Pag-greet naman po sa tatay ko Danny nga asawa. Pag-greet naman po sa tatay ko Danny ngan asawa ko nga nagtatrabaho sa Burungan. Ingat tira permi ngadto ngan pa-advance great naman mo si baby mo magbe-birthday po sa ngayon. May 11. Salamat Kuya Wens. God bless po always. que tengo miedo
Yan, maraming thank you po, Diana Magbutay. Judy Ann Coral, Great Kula Era Aurelia, Maria, Claire, Jade, nga na mamate hera haimo. Thanks kuya, from Julian. Ngayon, good morning. Pa-shout out daw kan Ian Paul, Prince, Antonil, Ivan Paul, Lithiel, Antonio, and mostly nga to hiton akong baby Zian Paul. Nga nga mga ngaon na kita, stop laan ay it pag Beyblade. Yan, Madam Ed Zabrera, ngan kan Kauday Riz, hala, buhat na. Ngan pamuhay-puhay. Salamat sa pagbasa, keep safe always. From Omlang Baldo, Felisa. Happiest birthday to Tarayo siblings, Aiza and Rico. Wish you more birthdays from Apple Dais Bandelia. Ako pa'y nga aga gihapon hae mo Eileen Kulandog Ablay. Yan, adi na pakiana. Ay, nadto, ano yan. Sir, kuno, ba't di ako makakomment imo YouTube or imo post? Gablak mo gadak. Okay lang balita, makita, marinig ko naman. Ak imo YouTube, okay. Baka hindi tayo, friend Ate Joy. Wala ang load ngayon kaya di ako maka-YouTube pero naka-FM kami. Di siya maka-YouTube pero naka-FM sila ngayon. Thank you. Thanks for tuning in. Good morning, Kuya Wens. Maasgad la ako. Paano makaaro hiton Boreal Assistance? Boreal Assistance? Saang lugar ka ba? Hain ka bang lugar or bongto, LGU nagsasakop haim? Tagantay ka hiton requirements. Kung pakiandam iti mo ballpen nga na papel. Neronian, basta tagantay ka himpira ka minuto para makagandam him papel nga him ballpen para tagantay ka hiton requirements para ka makaaro iton Boreal Assistance, no? Yan, kung diin ka nga bungto, pakisireng haakon, kaya importante dama ito haakon, kaya para matawagan naton, or maihatag tayo ka nga dahiton coordinator nga nakaputayo, para ma-assist ka gihapon, ha? Okay, tagantay kang pira ka minuto, then babasahon ko itong requirements. Pwede na mo nga imo anay baga isi-secure ha para makapangaro ka hiton nga Boreal Assistance. Adila na kita itong ibang nga greetings ano. Hi kay Christy. Hello kay Christy Yaranon. Mao pa nga morning pa shout out laak ig kasi BHW didiha kas ay BHW ka pala Christy. Trend ka ate. Oo, kasi itong PSWD o yan na nagtitrain herahin mga untrained. Pwede luwat kumbaga registered ka na, refresh lang nimo, pwede ka luwat mag-attend. Itong mga BHWs po, saan daw latira schedule sa Salcido ano? Tinawagan ko kanina Ma'am Paligutan, busy pa or wala pa siguro na opisina, 7:30 pala, pati Ma'am Ana di. Kasi may daluwat ako papakiana And then, mayada kasi ato na araw bulig partihin dialysis. Pangingin sa euro naton kung open na ba ito naton na dialysis din Eastern Samar, no? Parang nakabasa akad to post ni governor ay. Na mayada kita ekwipahin na hiton na para dire na daw mahirarayo iton aton pira nga kabugtuan nga ginda dialysis. So try naton panginsayod kan Ma'am Paligutan if na-operate na ba para pagpaabot kita na bulig ngadto hiton mga nanginginahanglan nga nagda-dialysis. Ayan, shout out kuno akon ig kasi BHW ha barangay Kasilion, Hera Jovilen, Rosalie, Jenes, Amalia, Liza, ngan Camille. Pati na mga listeners labi na nga diha Kasilion kan Darlene Kerante.
Sa ringkod Darlene Quarantine. Darlene Kerante, ngan Maribel Nadira, ngan tanan nala nga nurse, midwife, Didi Salcido. Thanks po and God bless, keep safe. Ay, trend na daw siya. Hello, good morning kan Lerian. Nga nakaon niya na, nagkikinantahit im live. Great kuno niya, hey love love. Hello baby love love. Ngan kan Troy. Uy si Troy, kabi birthday lang ni Troy no. Belated happy birthday baby Troy. Saan ka dinala ni mama mo? Nagpunta ba kayo sa dagat baby Troy? Kay Athena, kay Ava, Chloe, Nenya, Hannah, Scarlett, na iya mga friends. Thank you. Ayan. Pagbati mula kay Lirian. Iya mga friends o mga inaanak mo yun eh. Arian. Ay, dere ngayon mga inaanak. Mga friends la talaga nila Arian. Hello kay Jenny Len Ranido. Good morning din. Hay mo dida. Giwan ini ano. Okay na ate. Yan, para han burial assistance. Direla para kan ate mga kasangkayan ha. Para daman ha iyo kamo nga namamati yan ha. Para maaram la kamo ha. Oo, and kung ano iton mga requirements pagdato iton burial assistance. If in kaso lang naman ha. Okay. Kung ready ka na ate, number 1. Dire ni damo. Banging ka sumiring nga damo ada kay number 1. Lilimala ini ate. Simple lang. Number 1. Social case study report. Okay na. Social case study report. Haing kukuha MSW din niyo. Kundi ka nga LGO. Usa ka kopyahan social case study report local MSWD. Number 2, duha ka kopya hiton barangay certificate of indigency. Again, duha ka kopya hiton barangay certificate of indigency. Aing kukuha, syempre, ada na barangay o barangay. Ngahin, number 3, duha ka kopya iton valid ID kung hino't nanginginahanglan. ID hiton nanginginahanglan. Duha ka kopya iton. Valid ID. Ano iton mga valid ID? Driver's license, ano pa ito? TIN number, PRC, kung may da, voter's ID, ayan, mga valid ID po, government IDs. Duha ka kopya po, ito mo valid ID or ito nanginginahanglan. Tapos, again, number 4, duha ka kopya hiton registered death certificate. Okay? Registered death certificate. Kung dito niya namatay itong ospital, may dahito dito. Ngahen, duha ka kopya gihapon hiton funeral contract. Kung ginamit ka mo ining mga sugat Pablo Maura, iton ano pa ini nga? St. Peter, di ba? Ato ito na yung mga kontrata, funeral contract makukuha. So, simple as that. Yun lang. Wala na. Wala nang iba. Otrohan naton ha. Usa ka kopya itong social case study report. Duha ka kopya him barangay certificate of indigency. Duha ka kopya itong valid ID. Itong nanginginahanglan kliyente.
Ngayon na duha ka kopya iton registered death certificate. Ngayon duha ka kopya gihapon iton funeral contract. Funeral contract. Okay? Yun lang po para itong burial assistance, ha? O, diri lang para kan ate, ha? Para gihapon iba naton di nga namamati. Para maaram kita. Kung hain. Yan, pati unan o ka makakapangaro himbulig. Ha, gobyerno provincial. Usa ini hiton mga programa ni Governor gihapon na ginabrihan. Na-imagine niyo, may da ka mo idea, ano itong, baga, napapansin niyo itong mga programa ni Governor. Tikang hiton na panganak, nga dahil hiton kalagas, nga dahil hiton kamatay, ha edukasyon, ha health, di ba? Tamang-tama ha tagline nga aton probinsya, tao iton una. Come on, everybody. Yun yung napapansin ko, kung napapansin niyo. Just said to get back to move on around. Push it to be close, not be loud. Shanghai, your finest and shy girl. Always the city, pick the shy girl. Morning Kuya Wens, nanonood po ako sa live mo. Musta po kayo dyan? Pabati po ko sa Barangay San Roque, sa auntie ko. At sa mga anak ko, ingat kayo lagi. Love you. From Jessica Obaldo. Woman get too high, yaw. Woman get too high. Good morning Kuya, shout out laak kan Tatay Robert, di haburak nga nagbibiling hinka text meet. So you so 35 awab, sarang ni Pelicano John David. la la la. La la la. Good morning daw, Otoy Wins. Pag-greet mo ako, family Guarino dyan sa Binalay, Jen Mac, harani na itong patron, yan na ang John 14 to 15. Thank you and God bless, keep safe, dito na lang, dito na lang ako sa chat. Kasi hindi ako makakomment sa live mo every morning. Bakit hindi ka makakomment? Move on around. Hello kay Erlinda Labutap, shout out ako, mga kasama ko dito sa accommodation, LZ and Marlene. Hello sa mga kasamahan ni Erlinda Labutap dyan sa accommodation. Ay LC at saka kay Marlene. Ayan. Ate Erlinda, andyan ba yung sino ba yun? Yung taga Heporlos? Ang Heporlos ano? Shy girl. Woman get too high, yaw. Hello kan Johnny Morgan. Woman get too high, yaw now. Woman get too high, yaw. Woman get too high, yaw now. La la la. Kuya ko no paki-ask daw kung pwede siya mamatron na Iberan. Pwede, basta may adahya requirements. May requirements na ito na pamatron. Yung dahilan pa ni Ate Libby BBC, dinala hiya kamadto Iberan, hiya about it mamamatron. Come on. Just Pasang ilat pagbisita ti mga ninang. May dabaya dito ninang. May mga ninang bayangan to. Oo ngayon kaadlawan niya na Iberan. just said to get back to Pati ha kalutan. Ayan. Okay nga patron di ha kalutan ha Jane Mac no. Hindi ha Iberan. Ayon pat mga nagpapatron niya na. everybody, they just sunny in the house. Jewelry, cause she was the mojo down. Everybody, they just sunny in the house. Your woman gets shy down. Your woman gets too high, yaw. Your woman gets too high, yaw now. Morning daw Kuya Wins, kaya daw lang adiri ako makapag-comment ha it imo FB live ha Facebook. Pwede po na paki-accept ako ha FB. Sige ate pagka may mag-back out. May ada naga-unfriend. Ayo na diri adahira haak. So sinasalinan ko ito ya. Morning po Kuya Wen, shout out po sa mga anak ko dito, Halas Piña, sa mga adukal ngan Abog family. God bless Kuya Wen.
Pabati ka kinapundan Balboy na family ngan sugad man han Eclio family. Thanks and God bless. Good morning ada Barangay Bora, Countries Marias nga pinangungunahan ni Antonio Uga-Uga Jr. Gerardo Culandog ngan mi. Ngan great la daman ako nga diha Bora 100% kami ginamamati programa kada adlaw. Adlaw Maya sir, salamat. Maria Pagayanan. Good morning Kuya Wens, pag-greet po iton Mrs. Dona from Jahias Big Shop. Thank you po. Ayan. Ayan ha, yung Mrs. Donut po. Try nyo, ang sarap. Oh, inin ada cruising content, may ada na dida. Jahias Mrs. Donut. Alright, 42 minutos na ito nakalabay. Ito na alas 7. Kuya Wen, sa ano man itsugad hiton mga nasunugan. Kay ano ni? Nasunugan kami, waray man kami ilapid. An iba lugod na tagan manhira. Andi in. Andiin nga sunog po. Paki-klaro po itong imo message po, ha? O, sige, kay ipapakiana tayo ni. Anyway, may ada ini-record siguro. Kung nakapaghatag, may natagan. Kung may ada natagan, tapos ikaw waray, ibig sabihin may ada ini-record dito, ha? Haramang paligutan. Kaya, kung nakahatag, kung may ada ibang natagan, dida. Din ini nga sunog po. Paki-klaro po. Waray, okay. Waray ako pagkag-submit han mga requirements kay kadadamo. Tapos waray ako daman takong pakiana po kuya or ate kung hino man inhiya. Diin po nga lugar, andiin po ini nga sunog. So nawara mo ang listahan ng mga requirements. Wara hiya pa kapag pasa daw kasi nawara ang listahan. Gusto nim ng listahan. Oo, tatagan tayo ka. Oh, ano kuya, ate, kung gusto nim tatagan ko ikaw hiton Imo kadlaw ada iniya siguro hiton disaster assistance pangyaw fee na mamati ka ba? Or ate Anadel nanonood ka po ba? Yung parte hiton sunog ada ba inhira hiton disaster assistance? Mga sunog, bagyo, sugahit, di ba? ay nga kabubuason. Yan ang adlaw, imo kaadlawan. Ang hingiap namon ikaw magmalipayon. Tagan kauntahin halawin nga kinabuhi. Ngan himaupay nga kabubuason. Bisan kung kabusan ang kahimpang, amon laging hahatang, kuti ay ngabutang. Anakon kasing-kasing, punuhin pagkuman, ang tinod nga gugma.
katapusan. So, yan. Sala mo man ngayon, nga wara ka magpasahan imo requirements. Pero anyway, kay nawara man. Pag gusto nimo, tagan ta ikaw another, ilista na la dida. Sayak nun ko iton requirements para ka makahabol. Or bangin na ihabol ka. Ato na ngaran o pagpasa mo na la liwat it requirements. Medyo may pagka kasi uunom siguro ito na kailangan mo i-secure pag partihin sunog eh. Bisan kun kabusan ang kahimtang, hamon laging hahatag. Diba? Kung partihin sunog, manginginahang lang kadidahin fire incident certificate, PNP, tawag ini kanan hapulis sa PNP spot investigation report, tama ba? Parang ganun ba? Dahil record or yes, yung lista ito na imo mga damages, nagkawawara ha imo kung partin sunog, mga sugahiton ba? Omnibus affidavit of loss. Tama ba? Parang ganun eh. May mga kinahanglan na sugad dito kung partin sunog. So, hultong ko mo reply kuya ha. Naghuhulat pala. Naghuhulat ako ngayon iti mo reply. Kung need mo itong requirements, bangin man laadot yung ngaran yan, tawagan naton himang paligutan if adto ka na, and please po diin ini nga lugar, andiin ini po nga sunog ha. Sige kuno kuya. Sige kuya, ang requirements. Tingnan lang natin ha kung ano ton aton mabubuhat o mayes magagawa haim. Okay, send ha kung diin ini nga lugar ikakanuin nga sunog diin ini. Tapos may da makadahiton sa imo pag pakigistorya ha. So yan ha, tatagan tala na ikaw requirements. Anay. Okay, again, number 1, as always, permanente ini, social case study report. Tikan hiton EUMS. Usa ka kopya hiton, tapos duha ka kopya hiton barangay certificate of indigency gihapon. Kailangan ba pag sa sunog? Ganon. Oo, parang ganon eh. Kung ada ini disaster assistance, kasi disaster naman yan. Oo. So, ayun yung mga kailangan. Barangay Certificate of Indigency. Ayan. Tulad ng sinabi ko kanina, Fire Incident Certificate. Yan. Fire Incident Certificate. Duha nga kopya iton. Tapos, duha nga Xerox ito mo valid ID. Maaram ka na kung ano mga valid ID. Driver's license, TIN number, voter's ID, PRC, if may ada ka. Ayan, mga ganon. Tapos, yung PNP spot report, ayun, ang tawag doon. PNP spot investigation report, yun. Okay? Duha ka kopya itong PNP spot investigation report. Ngahin, itong pang-unom, last, omnibus affidavit of laws. Tama ba? Yan. Yun. Omnibus affidavit of laws. So, yun. Bali, unom mga tanan. Social case study report, barangay certificate of indigency, fire incident certificate, duha kopya itong valid IDs mo gihapon, PNP spot investigation report, ngan omnibus affidavit of laws. Okay na po. Aray, nakikipamatron na tilibi. Ayaw ko no kita kay parehas kita o doon nun. Magkusog la kita yaw.
Jing said to Kimbo to move around. Since the Beatles nag-iha. An iya believe na himo na lang a bilod. Bilod ko na kayang kay bisan itong yaw-yaw sige nakaka-reply. Shy ka. Ati naman, araw-araw ba naman ganito trabaho ko? Bueno, 52 minutos na ito nakalabay itong alas 7. Waray na kita oras mga kasangkayan. Hello kay Sugar Navidad. Ano yun itiya pakiana? Magpakiana kay It's Senior Didiha hit ika 6 mga cobra. Pero mga pinili la wara bulig ak lula. Ay bang hindi rin pa pwede ito ni mo lula. Ano nga klase? Damo kasi ito na anti itong mga kay ano nga direhiya na hibubulig bangin bag-ulahiya nga na rehistro or bangin adiya itong sunod or ano yung mga ganon kailangan natin niya maipakiana or maipakiana mo liwat dito itong opisina pagkadto itong LGU kundi ka hindi daha senior citizens office diba inin ask mo muna pakiana anay kita panginano ba panginanoon anay nimo kay ano pangin imulula hanya na lang ato ig nag-senior hirarehistro pala so gahiton posible di pa ito hiya bulig hiton niya na or ano ba wara hiya lista or damo iton nga mga or di ba kaya kailangan muna natin manghinano anay panginanoon so puntahan mo muna doon panginanoon magtanong ka o ayaw ka awod pagpakiana kay nagpapakiana nga ni kita balito kay diri kita maaram gusto naton hing kasayoran di ba wara hit ka araw dan nga mapakiana la kita ay pagtaasan ka nga natin boses nga magpapakiana ka lang maupay pagka diri liwat iton maupay di ba so try mo lang. Wala namang siring pawaray bisan anong kakuring nga sitwasyon, bisan anong makuring eristoryahon, basta gamitan lang naton hin abri nga panunahuna, andam kita kumarawat it mga rasones, kung mga ano man ito dida, inin hamahumok nga kasing-kasing nga pag ineristorya, diplomasya, waray dire matutuhay. Diba? Magiging istorya, papakiana ka la, manginginano la kita. Gamitin talahin mahinay, mahinahon. Mapagpakumbaba. Hello ma'am, okay nga aga. Mapakiana gadla. Okay, kasi akon kanito, taklula. Is senior naman hiya. Kaya ano nga, waray bulig. Karoy ko lang ma'am, sir, masayod. Kung ganito, di ba? Pag ganon, mahinahon. Ayaw, damang kadot opisina. Ma'am, pwede mong pakiana? Parang ikaw yung nangangailangan tapos ikaw pa ang imbis nga bubuligan ka syempre tao lang tayo mata-trigger gihap itihang pagbaton anay daw baga presko ka man relax daw la sige ano tin pag di ba magraraot lo yang diplomasya pag-aram kita hiton pakikighimang raw nga video makatao mahinahon mo pa iton nakikipaghampang nakikig-istorya ka nga puso sa puso hindi ngoso sa ngoso kasi ngoso sa ngoso nga ni talakan yan di ba puso sa puso gamitan natin hinahon gaano man katigas ang puso niya kung iti mo kasing-kasing itong makikistorya tikang iti mo dugan lalambutin niya ba alright, maraming thank you. Wala na tayong oras. Good morning kuno kan pakigreet kuno kan Ate Janice Bayudang. Hiton Brooklyn Village. Didi ha iso keep safe always stay ngan an akon questionnaire kuhaon ko nina.
Kay ano inihiya? Parang kilala ko ito. Si Janez. Brooklyn Village. Di ba? May aklat na Brooklyn. Oh, isa Salcedo, mga sikat nga state ito na era dida mga village, Brooklyn, ano pa dida pa di Joel? Ha? Green Hills, ayan. Next time, may Chicago na ito dida. Chicago Village. Florida, yes, yeah, may Florida nga da. May liwayway dida, yun lang pinaka-ordinary liwayway. Alright, maraming nakita oras. Maraming thank you mga suki, mga kaibigan, mga kaprobinsya. Ang aran akong kaupo di diha technical side, isang kay Jumac. Ayun naman, aniyo boss nga sangkay. Nang magsimula ang tugtugan ng cha-cha, Isang kay Wens Pelicano Abrio. nila ako ng nobya ko. Hello kay Sharon Biyong Izquierdo Salva. Good morning sa'yo. Nakahabol. Ako ay napilitang siya'y aking Og sa ako lumugasin nga programa, iyo programahan nga tanan. Tindugnan, pamuhay-puhay, istihanon. tinuruan. Tugutan ako niyo magbilin hining akong puplunganon. Di ako An pagpasaylo indere makaralo. Kung animo kasing-kasing sincero, kaya nimo dughan. Templuhan Ginoo nga angay paghirutan mo. Namo nga salamat. mas abang tila Bye for now. God bless. Eastern Samar. ko. Siya ay siya din ako. Kanyo din ako. Ako ang tao nga mabinuhigo O sa liwat ako nga makisasang kayo Basta maupay lang